alustasime me siis detektiividena oma näidendeid ja töid ja laste krimkade tutvustamisega. Aga nüüdseks tänaseks päevaks oleme jõudnud siis oma kooliprojekti juurde, milleks on avast allikaid ja teemegi teile ühe sellega seoses tarkustunni. Et mõnusat kuulamist ja vaatamist. Jälle see kohver. Ja mingid salapärased pakid. See on töö meie superdetektiividele. Tervist, härra ülemus! Brillid! Just nii, härra ülemus! Siin on jälle see kohver ja mingid salapärased pakid. Meie ülesanne on välja uurida, mis nende sees peitub. Just nii, härra ülemus! Kohver, avada! Just nii, härra ülemus! Rahulikult, rahulikult! Meil aega on! Uurimis! Alustada! Just nii, härra ülemus! Siin on Kristel Vilbaste raamat Eesti allikad. Selle lähemal uurimisel selgub, et siin on väga palju tarkust. Allikas on paik, mis põhjavesi maapinnale uhkab. Allikas ei soole, põhjavesi ilma surveta, mis on tallab soole välja. Siin nõusuallikas ei soole, põhjavesi maapinnale teesuga meel. Neid näeme enamalt. Veega täiutud vesteed või kohumad, mida põhjas vesti üleskeed. Eesti allikad võitsevad mulle. Allikates on iidsetest aegadest saadik saadud väga head ja karastavad veld, ilma et oleks tulnud kael kaevata. Seetõttu on allikate levik tugevasti mõjutatud asulate kujunemist Eestis. Vanasti, kui kaevumine oli veel raske, püüdi talud, külad ja mõisad rajada allikate juurde, et vesi oleks käepärast. Tervise allikate vett tarvitati harilikult koha peal. Silmade ravimine allikatel on üle Eesti tuntud. Silma allikast olevat taldrikuga vett ammutatud, võetud siis taldrikult käega vett ja niisutatud silmi. Välispidiselt määriti allika vett muude haiguste korral valutavatele kohtadele või joodi. Allikas suhtlemise komme pole Eestis väga levinud. Kõige sagedamini kannetati allikale sõbeka, aga ka sõbe meede. Kõimuseid on aina täis. Kuld annetati haru korral. Kirikuste pronkskellad on kõige suuremad ja väärtused asjad ei allikatel. Aga need pole tõenäoliselt annis, vaid sõja eest varjule pandud, sest kuhtas allikadest oli hõbedas ja pronksi kogu möödumise korral kiht meletusta. Kuivaks jäänud allikate järgi on vanarahvas sõdu ennastanud. Ilma tehti nii, et kogu ajal harutati allikas veetainetud lahti ja lihtsa saju korral kaati allikas kinni. Kui allika veepeegel tumenes, oli ilma oodata. Allikatel on läbi aegade ka pinnakus või lihtsalt õnnes olnud. Allikavee temperatuur on püsivalt 4-6 kraadi juures. Suvel on allikavesi võrreldes ümbritsevaga külm, talvel soe. Talvel võib tassitäis allikavet suisa soojana tunduda. Talvel on ohtlikud eriti sügavad allikajärved. Ehkki järv võtab talvel jääkane peale, on allikakohas jää nii nõrk, et pealeastuja kohe läbi vajub. Uurimise käigus selgub, et see on väga tark raamat. Tuvastage järgmine ese! Just nii, härra ülemus! Kodukoha allikad. Värske üles tulle on esimene rebaste allikad. Edasi on vinutuse lambaste
Peatare uppuallikas. Lähemal juurdlemisel paistab selle skeemis peale kõigi allikate seos loomadega. Ka mina järeldan seda. Kahjuks puuduvad rahvapärimustes Rebasmäe allikas seosest rebasega, Lammasmäe allikas seosest lambaga ja märalate seosest hobusega. Kuid mingi asja pärast on just need nende loomade nimed sattunud allika nimedesse. Mina arvan, et just meie paljastame need saladused. Just see, härra ülemus! Mina tean, rahvapärimustes, mis loomal on seos maialättega. Luuna võidud luusa võidusse minnes ja see lähedusse maialätte. Kord läinud Luuna küla perenaine töölistel vetta või heinamale süüa viima. Ja tal olnud kaasas sisuklaps nimega Mai. Sisuklaps jäänud allike juurde maha ja kund söönud sisuklaps ära. Ja et lugus allike juures ja sisuklaps nimi on Mai, kannab sest peale allikas Maialette nime. Uurimuse tulemusena on meil teada neli looma. Evane, Lammas, ja hobune, kuhu on salapärane viies loom? Mina tean. Sõja ajal põgeneti Uku-Koopasse ja sõjatarve ristisõdijate ees. Elasti pikka aega rahus ja kõik oli hästi, kuid kord olla keegi kassi koopasse kaasa võtnud. Ja kass oli mööda õhuauku välja roninud. Ning kahjuks olid vaenlast märganud, läinud koopasse ja kõik maha tapnud. Teine legend räägib, kuidas samamoodi peeti koopas pulmi ja keegi oli kassi võtnud ning see jällegi avastati ja tapeti kõik, kuid pääses pulmapaar, kes ronis üle leiva labida ja teist kõrval oleval saarele, kus pääses. Ehk siis Reetur kass. Meie uurimine tuvastas meie kodukoha allikasse kõik viis looma. Rebane, lammas, hund, kass ja hobune. Avada järgmine ese. Just nii, härra ülemus! Ei, selle kätki avan ka ise. Kuna need rahva pärimused on nii sulged, siis teeme loo hoopis villiloo. Ja nüüd laulamegi villiloo Peetur Kassist ja teistest meie kodukoha allikate loomadest. Saada
nagun sae ohtul. Aga need tänapäevased kunstmaterjalid, nukud ja kõik asjad, need teevad ainult ootusele karuseene ja jäävad allikad rikkuma aegade lõpul. Thank you.
linnamarjad, piparmint ja õun ja muidugi värska veeallikas. Aprikoosi ja meloni. Ja see on selle värske allika veega kokku segatud. Väga maitsev. Siin on minu kokteil. Siin on siis kurki, chillit ja pendelsedi. Ja valasin peale värske originaali vee. Ja minu kokteilis on appelsid, kreid, siisuur, viinavarjad ja pipernid. Lõpuks olasin peale värska allika vee. Minu kokteilis on apelsiini, õunamahla, sidrunit, piparmünti ja värska originaali. Inimene vajab oma elu jooksul umbes 50 tonni vett, ehk kaks rekka koormat. Koopa inimene jäi vett vaid siis, kui tal oli janu. Ja nii toimetus ka meie esiema lisa. Tänapäeval on veeinfot igal pool ja väga raske on leida õiget andmeid, kui palju peaks inimene päevas jooma. Tegelikult vajab inimene iga oma kehakaalu kilogrammi kohta 32 millilitrit vett. Ehk kui mina kaalun 65 kilo, siis ma vajan päevas umbes 2 litrit vett. Muidugi on palav suvepäev või tee palju sporti, siis võivad need veekogused vabalt suuremad olla. Normaalne söömine ja joomine tagab hea tervise ja pika elu ja. Kuumal suvepäeval on mõnus, et osutab juua veekokteile. Head suve vaheaega ja tänud hea töö eest!
Just nii, härra ülemus! Teile ka, härra ülemus! Jah, lähme siis kallikeid avastama kõik tõmmes. Jah, lähme. Vaata, 3, 2, 1, jah. Siin vist laval lõpnes